Actualmente está rampante el incidente vehicular na diferentes partes del país, incluido na ciudad. Cuantos aquí descubrí que bajo na influencia de alcohol el chofer, razón para causa este accidente. Fuera con este causa también accidente en tal caso el un chofer bajo na influencia de droga prohibido, especialmente si este maneja un de público vehículo, donde posible queda en peligro el mga pasajero. Por eso el director regional de Land Transportation Office o LTO 9, Attorney Aminol Abaton, y habla que tali el Dilaflano coordina na Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 9. Este para intensificar con la implementación del Acto República 10586 o el Anti-Drunk and Drug Driving Act. Según con Abaton, ya dirige él con el Administrative Division del LTO para hacer el propio coordinación na PDEA. Gusto natin magkaroon ng tie-up with other agencies. Yung sa PDEA, we can utilize, we will be pursuing that kind of collaboration, not only dun sa drug testing requirement ng ating mga personnel, but more so dun sa implementation ng Republic Act 10586, no, ito yung Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013. Según la LTO, más mejor según si manjunto el fuerza del PIDEA, LTO y LGU implementa con el ley a ver cuji con aquellos mga violador de ley. Bajo na RA 10586 está prohibí con mga chofer maneja si bajo na influencia de alcohol. El determina también este con aquellos bajo na influencia de droga que grande ayuda na campaña del nuevo administración. We are trying to put up yung tinatawag nating interagency traffic management, no? Actually, ginawa na nila sa Metro Manila yan. But yun yung siguro we will have to pursue that kind of collaboration, not only from other law enforcement agencies but as well as the city itself, no? Yun yung isang idea na kumbaga gusto natin maitulak yan. Fuera na grande valor de castigo con mga violador, tali también el castigo de imprisonment con aquellos quien cujita viola. Actualmente tiene 7 breath analyzers el LTO 9 y te espera pa aumento gadget desde la oficina central para el implementación. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.